Ku-Dr. LELO lokhulumayo, inkulumo ziyamlandela zimnamathele kwabe zimnamatela ngaba kasekho emhlabeni. Ngumahlala bemzonda bemfuna bangazi ukuthi baza kuthini, bangaqhamuka bangajike badideke. Ndithi mandinazise kule weekend yePasika ndiyobe ndisondela ndinceba ebantwini bonke abandisaphilileyo, bantu abadinga uncedo lwam. Ndawube ke ndisebenza abantu kwiingxaki zabo zonke ezahlukahlukeneyo kulaa weekend, yonke laa weekend, ngemali engakango-1 rand. Uza ne-1 rand yakho ehlangeneyo esilva emhlophe, ungandiphatheli ii-50 cents, andizifuni ii-50 cents. Uze ne-1 rand ehlangeneyo. Noba yintoni ekuhluphayo empilweni yakho, bufike ngalaa weekend, Dr. LELO uza kunceda ngaloo 1 rand qha, akwenzele le nto uyifunayo. Noba ungathumela umntu ezokuthathela imithi oyidingayo, isigulo onaso, into exakileyo, mna ndiyamenzela laa mntu imithi ndimnike nge-1 rand qha kuphela. Yinto ke leyo yale weekend yePasika kuphela. Udlula kwePasika ndibuyela ekusebenzeni ngehlobo lam. Ndawube ndisebenza njengolu hlobo ngePasika nje kuphela. Wena uhlutshwa sisichitho, uhlutshwa ngumgqwaliso, uhlutshwa intlantla, uhlutshwa zizwele, unesimnyama, unesicanucanu, awufumani msebenzi, imali ephumuka ezandleni, igama lakho nje libe ekuhlaleni, wena uthandwa mntu, ithuba lakho lokuthi usondele. Dala ufuna isikhundla emsebenzini awusifumani, amapromotion ayafika edlula, lithuba lakho eli lobana nawe uthi makuvele ipromotion emsebenzini ifanele wena, ingafanele omnye umntu, ungabangisani namntu. Wena othi ufuna umtshato, i-weekend yakho le ufuna umtshato, cela nithathe le video niyishere nakwabanye. Khona umntu ozayidinga le video ozawuncedakala. Dr. LELO, #mabaphil'abantu. Ndikucendane apho ndikhoyo eThuthuza, kulapho yonke le nto yabisenzekela khona nini ngala weekend yoPasika, 7, 8, 9 ku-April. Kuyawube kunjalo. Ziyakhala ke manje, thuba lakho, imbila yaswela umsila ngokuyalezela.